Babuyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni. Nguyena muntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacaweyo yaqala ke ngoku. Kwindawo ngendawo zonke enisibukelene kuzo siyanibulisa bazalwane, siyanibulisa kwiindawo zonke enithe nasimamela nikuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhosi. Bawo masibulise ke koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakontanga ndini, nakuye wonke ke umntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje. Ngelihle lomvukelo wethu igama lam ke ndingu-Anele waKaMnguni. Sithemba ukuthi sohlala songede kufikelele ala xesha lethu lokugoduka bawo. Webawo, na ke bazalwane siyathemba into yokuba nikhawulezile nayo bachazela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo seyiqhuba ke bazalwane. Sibulele ke kumntu okunye nathi ngoku. Masivule bazalwane inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu usezulwini,
yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Ekhuleni Thixo sisondela phambi kobuso bakho, sizithoba Thixo wethu, kananjalo sibulela into yokuba nangeli xesha wena usazibonakalisa ubuthixo bakho ebomini bethu nasempilweni zethu zizonke Thixo wethu oyingcwele. Abanye bethu Thixo wethu onamandla, siyayazi kunjalo nje siqhele nokuyibona into yokuba abavuki bonke abantu bakho Thixo wethu oyingcwele. Abanye Thixo wethu bangomqabaqaba bonke, kodwa Thixo abanye bethu sima apha kungenxa yenceba zakho Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke asikwazi ukuma Thixo wethu siqhubekeke nobomi singakhange sithi enkosi kuwe Thixo, ngokuba nguThixo ebomini bethu. Ngamanye amathuba Thixo wethu asizazi kwingxaki into yokuba siphume njani. Kube nzima Thixo wethu nokucacisa into yokuba elona cebo lokuphuma kule ingxaki lithini. Babe nabantu bekubonile into yokuba umqolo ubudibene nedonga, ungakwazi nokubheka kwelinye icala, kodwa kwabonwa ngomntu selephumile kuloo ngxaki kuyo. Kwizinto ezinjalo ke Thixo wethu, kulapho umane usikhumbuza khona into yokuba akusingawo amandla ethu siphuma ezintweni, akusingawo amandla ethu ukwehlukana nembandezelo, kodwa kungenxa yokuthanda nokuvuma kwakho Thixo wethu oyingcwele. Ngokuba Thixo, njengokuba sikhula Thixo wethu simane siqaphele into yokuba eli hlabathi ayilohlabathi lokonwaba kuphele Thixo wethu oyingcwele, kodwa okona kuphila Thixo kuphila umane unqumla kwimbandezelo kanye Thixo wethu oyingcwele. Kodwa ke Thixo wethu sele sinqumla kwezo mbandezelo Thixo wethu, umzamo esiwuzamayo phakathi Thixo wethu nguwo sibangela sikwazi nokuvuka ekuseni Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, owona mnqweno Thixo wethu sisahamba nje Thixo wethu kukuba xa sivuka ekuseni Thixo wethu yanga singanayo intshisakalelo Thixo wethu yokuphinda sizame futhi Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo ingxaki nenzingo zomhlaba Thixo wethu ziyakwazi ukusibetha singavuni nokuphakama emondlalweni Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, namhlanje Thixo wethu ngoba ubusuku Thixo ndicela okokuba Thixo xa uvumile ukusivusa Thixo wethu oyingcwele, ngokuba leyo yintando yakho Thixo wethu, faka nangaphakathi intshisakalelo Thixo yokuba siphakame emondlalweni Thixo wethu, ngoba ubomi Thixo bobomi ngokukwazi ukufuna ukuphakama Thixo wethu oyingcwele. Ewe Thixo, abanye Thixo wethu bazithandela nje ubuthongo, kodwa ekugqibeleni Thixo wethu oyingcwele kufuneka umuntu ephakamile Thixo wethu. Ngoko ke kunzima Thixo ukuphakama kumondlalo Thixo wethu kungekho sizathu Thixo wethu. Ngoko ke Thixo, namhlanje Thixo sicelela isizathu Thixo wethu sokuvuka nje kumondlalo Thixo wethu oyingcwele. Amnye avuke Thixo wethu sele kubuhlungu Thixo, noba kungamathambo Thixo wethu, kodwa unesizathu sokuvuka Thixo wethu oyingcwele. Umbi Thixo okanye Thixo wethu ulusizi Thixo wethu, umuntu ophakama nje Thixo kuba kuthiwa makaphakame abengayazi into yokuphakamela ntoni, ngoba ihlabathi limbethe waphelelwa ngamathemba Thixo wethu oyingcwele. Abanye Thixo bathi bevuka Thixo wethu uve kusihla inyembezi Thixo wethu, zisihla ngezidlele Thixo, ziphinde zibethe kwakulo mqamele besandokuvuka kuwo, ngoba Thixo usazisolela into yokuba lolunye usuku olungazuba nasizathu olu Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje lolunye usuku lokunxunguphala, ngoba kudala emane ezama kodwa kungazameki Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sithi namhlanje Thixo wethu, zesithi xa siphakama umane usifaka ngaphakathi entliziyweni isizathu sokuphakama Thixo wethu, ngoba impilo lena Thixo wethu, abantu abakwazi ukuthetha bathi impilo lena ngumzamo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, asinawo umnqweno Thixo wethu yokuphakama singazami Thixo wethu oyingcwele, ngoba ubomi bethu babe buphelile ngaloo ndlela Thixo wethu oyingcwele. Ngokusivumela kwakho Thixo into yoba sikwazi ukuzama Thixo wethu, usinika namandla ukuba siphinde sibone into yokuba uThixo usaninikile amandla
Thixo wethu, ukuba ndivuke nakolu suku Thixo wethu, kodwa umntu ongenawo amandla okuzama Thixo wethu usikakusole Thixo wethu into yokuba lo mntu kuthiwa nguThixo lona kutheni endivusa ugqiba nganiki esona sizathu andivusela sona namhlanje Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, ukuphela kwehlabathi Thixo kuqala ekuvukeni Thixo wethu oyingcwele. Ukufa kwekamva lelizwe lethu Thixo wethu kuqala ekuphakameni kumandlalo Thixo besileli kuwo ngezolo Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, wona mthandazo namhlanje endinqwenela usondeza kuwe Thixo wethu onamandla, wonke umuntu owavulileyo amehlo akhe okanye wonke umuntu okwaziyo umamela ilizwi lethu lanamhlanje Thixo wethu oyingcwele, yange ungafaka ngaphakathi Thixo isizathu sokuphakama emondlalweni Thixo wethu, ngoba Thixo kukho abazali abangafuni ukuphakama emondlalweni Thixo wethu. Loo nto Thixo inento egqithiselayo iye kubantwana Thixo wethu, abantwana bangabe nanto yokutya ngoba umzali ngentla Thixo wethu selencamile Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sicela into yokuba ungene enhliziyweni Thixo wethu, ukhumbuze into yokuba nokuba kunganzima namhlanje kodwa kukho abantu abezayo abajonge kuwe. Kunjalo nje ukuba wena unoncama ngoku ininzi inkitha yabantu enokufa Thixo wethu, ikamva lelizwe Thixo wethu okanye ikamva lekhaya Thixo wethu lawuphelela endleleni Thixo wethu. Kuthiwa kwakukho umzi ke phaa basike abantu baphela ngenxa yokuba umntu omkhulu waphelelwa lithemba Thixo wethu, abantwana besakhula Thixo wethu, abantu bena-direction baphelela kwihlabathi Thixo wethu oyingcwele, bangazazi into yokuba bangabhekela phi Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, owona mnqweno okanye esona sicelo namhlanje Thixo wethu, zisithi xa siphakama Thixo emondlalweni, wena umane usikhumbuze into yokuba sizawuzama kweliphi icala okanye umane uvuselela ithemba Thixo wethu, ukwenzela wonke umuntu ophakamayo ngale mini yanamhlanje nakwiimini ezilandelayo Thixo, aphakama avuthulule Thixo wethu, aphinde athi olu lusuku esiliphiwe yinkosi Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke kufanelekile into yokuba siyidumise inkosi sisiya ngaphambili Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, namhlanje Thixo wethu sithi uyingcwele, uyingcwele wena Yehova Thixo wemikhosi, ngenxa yokuba usinikile amandla Thixo wethu okuba sikwazi ukuthetha sigqithise igama lakho Thixo wethu oyingcwele. Mhlawumbe eso for thina Thixo sisizathu esaneleyo into yokuba siphakame emendlalweni, ukwenzela sikwazi Thixo wethu ukukhuthaza abantu bakho into yokuba uThixo akakuvusi nje ekuseni ekuvusela into engekhoyo Thixo wethu oyingcwele. uThixo akakuvusi into, akakuvusi nje emandlalweni ekuvusela ilize Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo, namhlanje owethu mhlawumbe umnqweno kukuba njengokuba usivusile Thixo xa kubekwa ilizwi lakho apha namhlanje Thixo wethu, nalo ubephelelwa lithemba, nalo bezixelela into yokuba nokuba ndingangavuki ngomso, abe nomnqweno wokuba avuke kusasa Thixo wethu, avuthulule Thixo wethu, akhangele impepho ubunazo kodwa uba nazo aphinde ahambe ayokufola kwiindawo ekufolwa kuzo, acele into yokuba ikhaya lingafi abe khona yena Thixo wethu oyingcwele, isizwe singafi bebe bekhona abantu Thixo wethu oyingcwele. Ngoba Thixo abantu bona bakhona kodwa simane sisiva into yokuba saphela isizwe somntu omnyama ngenxa yokuba Thixo kuphele ithemba ebantwini Thixo wethu, malingafi iphupha abantu besaphila Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sithandazela Thixo kwethemba Thixo wethu, xa sivuka Thixo wethu emandlalweni, sivuka into yokuba le yimini kaThixo. uThixo uza kundenzela namhlanje, ukube bengandenzelanga izolo uThixo kodwa namhlanje uza kundenzela uThixo. Senzele ke Thixo, ngoba Thixo kudala sikucela Thixo wethu oyingcwele, senzele Thixo ngoba kudala sikubongoza Thixo wethu oyingcwele. Abantu abakho Thixo wethu baphelelwa ngamathemba ngenxa yokuba kudala bemane becela, kodwa ke Thixo, owona mthandazo kukuba xa bevuka abantwana bakho emandlalweni Thixo wethu, ithemba lihlale ngaphakathi, ze kuthi xa kubeka ilizwi lakho namhlanje ubonakale lo msebenzi. ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade, amen. Bawo wethu osezulwini, mawaphathwe ngumngcwele igama lakho.
kuye uyise kuye uyesu Bazalwane, masinamkele kwakhona kwicawa yabantu abangacawiyo. Sisanda kuyivula ke ngoku bazalwane le nkonzo ngomthandazo. Ngethemba ke into yokuba nonke ke niye nathandaza mhlambi ngexesha elisithandaza ngalo. Singethemba into yokuba imithandazo yenu bazalwane iyavakala kuThixo, okanye ukuba imithandazo yenu kudala nikuyenza sekusondele nje ixesha lokuba uThixo ayiphendule imithandazo. Ngoba umnqweno bazalwane kukuba ze sithi xa sithetha ngoThixo singqine kweli cala lethu, nani ningqine into yokuba uThixo unguThixo oyiphendulayo imithandazo. Siyanamkela ke bazalwane olo hlobo kwicawa yabantu abangacawiyo. Sisondele ke bazalwane phaa emnikelweni. Umnikelo wethu ke ulula. Ukuba awukamcofi usubscribe, sicela nje ucofe usubscribe. Ungalibali ke mzalwane wethu into yokuba no like lo into ekumele siyicofile. Uze uthi ke bazalwane xa umcofile ulike, ucofe napha kushare, ukwenzele bonke abantu ekumele bayibone le nkqubo, bayibone ngoba wena ufuna bayibone. Bazalwane, ungalibali ke ukubhala pha kwi-comments, ubhale pha kwi-comments into yokuba nengoma ezizebandla. Ingoma zebandla sizifakile pha kwi-description bazalwane, ukwenzele wonke umuntu ofuna ukuzimamela azimamelele pha. Nitsho into yokuba ingoma zebandla nizimamele kanjani. Nimane ke nichazela nabazalwane. Bakhona ke abazalwane bamane sibekele ilizwi ke, bamane besibekele ilizwi. Mhlambi uba kukho ilizwi ocingayo into yokuba lingasifanela apha kwicawa yabantu abangacawiyo, okanye wena mntu wecawa yabantu abangacawiyo ilizwi olithandayo, mhlambi ke aba bazalwane babeka ilizwi apha kwicawa yabantu abangacawiyo, bangayibona loo nto ugqiba bathi masibekele ilizwi lakho. Bawo, masambe ke siye kwilizwi losuku. Bawo man, asinogqitha nje bawo, ibe ngathi asinazo i-bunch of progressors, i-bunch of winners. Bunch of winner. Uphi kwethini Le kwethini Mbalula, uphi kwethini Mbalula. bunch of progressors. Noko bawo, uMzantsi Afrika ubungenalo ithemba bawo. Phofu soloko sisitya i-humble pies kweli xhego. Soloko sisitya i-humble pies. Kodwa xhego lisile, kodwa ke masiqhube. Kodwa kuyacaca bawo ukuba ibhola yalapha eMzantsi Afrika funeka uqale umuntu singamthembi. Neqale singamthembi. Ndingakubalela abantu abangathenjwayo bawo benza umahluko. Kukhona uMalankana phaa kuParis. Tata, iplumber leya. Iplumber leya. Kuphinde kubekho Makabe. Makabe. Uphinde kubekho noKadoso phaya kwi-Sundowns. So kuyacaca ubana funeka qala singathembi kwenzela ukuthi azokuziprova lo muntu lowo. Kodwa ke sithi kubafana uMzantsi Afrika untsho mawuqhubeke ke ubheke phambili, ubethe nalamaKhanada ke ngoku. ama-China ama-China aseKorea, swabethile wona. So siyaniqhwabela kakhulu. Bawo, ndike ndabona bawo kuthiwa ebicinga iKorea ingawina njani idlala noMzantsi ngo-3 ekuseni. Andiyazi ke bawo, andigqithi apho, kodwa bekuthiwa becinga ingawina njani u-3 unantoni bawo? u-3 ekuseni. Kodwa iKorea nyani ibicinga uba ingawina njani idlala noJonas.
iKorea baba bicikani iKorea ixesha loJonas kodwa ke baba there's too much activity baba ngala xesha ngo3 baba hayi baba akuphumi nabani akuphumi nobani uthi uzoyiva inja ngo3 uqonde uyazenzela uzenzela yona nezikhalo zezinja ke bawo inja uqonda hey iyalapha le kodwa ke bawo masiqhubeke kodwa ke bawo masiye kule ncwadi yokugqibela bawo bawo sivala ke le nyanga yabantu abatsha bawo sivala le nyanga yabantu abatsha kwizityhilelo isahluko ngu-21 ivesi ngu-23 kwincwadi yezityhilelo isahluko sesiya sama21 kwivesi leya yama23 ke emveni kwale ingoma Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi isityhilelo ngesahluko sama-21 kwivesi yama-23 phantsi kwesihloko esithi iYerusalem yasezulwini. Isityhilelo chapter 21 verse 23 phantsi kwesihloko esithi iYerusalem yasezulwini. Ifundeke ke ngolu hlobo. Umzi lowo awufuni langa kwanayo inyanga, kuba ubuqaqawuli bukaThixo bubukhanyisela nayo imvana
isisibane sawo. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bawo, bawo siyiza kuwe ke ngoku bawo. ndiyaphinda ndiyabhotisa kuye wonke umntu osibukeleyo nosimameleyo kwiindawo aba simamele besibukele bekuzo. Ewe tata. Ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Kule ndawo ke bese kufundwe kuyo, mandibeke nje umnwe nam ndithi umzi lowo awufuni langa kwanayo inyanga. Yanqwena phambili kokuba ndithethe xa sigqiba okanye siqukumbela le nyanga yabantu abatsha. Nditsho ndithi kubantu abatsha, iliso likaThixo liyabona kuyo yonke imeko othubeleza phantsi kwayo. Ewe bawo. Bawo, mandingene apha kule ndawo okanye kulo mgca. Ewe bawo. iYerusalema kuthiwa ayidingi langa, ingadingi nanyanga, ngoba uThixo ubuqaqawuli bakhe buyayikhanyisela. Ewe bawo. Xa inceba kaThixo ikufeyvarisha, awudingi nanto eza kwenza okanye ezaba yi-support system kwenzela ukuthi ukhanyiselwe. Ubuqaqawuli bukaThixo bona bodwa bubo obukhanyisayo. iJerusalema okanye iYerusalema yile ekuqaleni ibinguwo umthombo wosindiso. Safika ke thina singabantu sayiphatha xakalala, sayigxagxamisa, sayiphatha ngehlobo esinqwenela nesifuna ukuyiphatha ngayo. Ewe Nkosi yam. Uthi uYesu xa esondela kule ndawo eyazi nenjongo yayo, Ewe tata. ayililele, uyishiya ke kweso simo sinjalo, ingagqibelelanga nokuba igazi lakhe liphalele, kodwa zikhona izaphuselana ezikhoyo apha. Ewe bawo. Ezingcolisa le ndawo. Kufuneke ngoba icebo likaThixo xa liqaliwe liyagqibela. Ewe Nkosi yam. Ngoku simbona ebonisa lo mzalwane ukubana
iza kuba nje iYerusalema lena uyazi wena ileli hlobo. Athi ayidingi nalanga, ingadingi nanyanga. Ewe Nkosi yami. Mhlambi eyona nto ndizama ukuyithetha yilena yithi umsebenzi kaThixo ungekaphumelele ebomini bakho akazukuncama uThixo. Ewe bawo. Umsebenzi okanye injongo kaThixo ebeyiqalile ngobomi bakho ayizuphela ngosuke izinto zingahambi kakuhle ebomini bakho. Ayizuphela ngosuke umhlambi ubomi bakho buxinge ngenxa yesizathu esibangela ukuthi ubomi bakho buxinge. Umhlambi ayizokuthi ngosuke kube mnyama ebomini bakho okanye kunethe ebomini bakho, imeko yobomi bakho bana bahle bedinga ingahambi ngalendlela ubucinga ukuthi wena bekufanele ukuthi ihamba ngayo. Kakade uThixo uthi kulo mzalwane bana bahle bedinga xa encokola naye embiza, ndakwazi bana bahle bedinga ndingekakubeki embilini nikamama wakho ndakungcwalisa. Into ethi bana nokuba umhlambi ubomi obu bungahamba ngendlela uthathe ishort left bana bedinga ubuso ucinga bana ubomi bakho buhamba kakuhle, kodwa yena wakungcwalisa uThixo. Ubuqaqawuli bakhe kabufikile phezu kwakho, izinto okanye bana bedinga izinto zifuke zantsha ebomini bakho. Awuzukudinga kwelinye ixesha ude uzizathuzele bana bedinga umhlambi ubomi bakho buhambe kakuhle. Awuzudinga umhlambi kwenye bahlebedinga, awuzudinga nemfundo yakho lena bahlebedinga ikuzathuzele kwenzela ukuthi kuvuleke ebomini bakho, kodwa inceba kaThixo, ubuqaqawuli bukaThixo buza kulayita phambi kwakho bahlebedinga, buza kulayita phezu kwakho bahlebedinga. Ithini indlela zakho bezingabonakali, indlela zakho ebezumfiliba bahlebedinga zibonakale zityhileka, ngoba ubuqaqawuli bahlebedinga bukaThixo buphezu kwakho buyakulayita. Uthi ubheka ngapha izinto zakho ziyalunga, uthi xa ungena kweli icango bahlebedinga ufike lizivulekele licele bahlebedinga umcango lasemoli elizivulekelayo bahlebedinga, ngoba inceba kaThixo okanye ubuqaqawuli bukaThixo buphezu kwakho. Abudingi langa bahlebedinga, bungadingi nankwenkwezi okanye nanyanga kwenzela ukuthi kukhanye ebomini bakho. Bathi abantu abajongileyo bebesazi ukuthi ubomi bakho bebumnyama izolo bahlebedinga, bakwazi ukuthi babone inceba kaThixo ekhanyisileyo phezu kwakho. Ngoba umzi lo bawo, umzi lo nguwe, umzi lo unguwe bana bahlebedinga, umzi lo unguwe bahlebedinga. Awuzudinga langa, ungazudinga nanyanga bahlebedinga kwenzela ukuthi isizwe esi esukungqongileyo soMzantsi Afrika bahlebedinga xa sixakekile sikwazi ukuthi sibalekele kuwe. Kakade iYerusalema bahlebedinga yayiyenzelwe loo nto bahlebedinga ukuthi abantu bakuxakeka babaleke babheke eJerusalema bafike banqula uThixo bahlebedinga. Abangene besindeka eJerusalema bathi xa bephuma baphume besithi bana ndibonele lo Thixo wahlangulwa umphefumlo, ngoba ubuqaqawuli bukaThixo buphezu kweYerusalema bahlebedinga. Bathi abantu abalahlekayo begqitha ngendlela bakubona ubuqaqawuli
beYerusalema onguwe bakwazi ukuthi bangene bahle bedinga balale bahle bedinga ngomso baphinde bathathise nohambo lwabo bahle bedinga bakhona abantu abazawuthi bexakekile lapha ebomini bamane bezokufuna isolution apha Yebo, Nkosi kuwe yami. ngoba ubuqaqawuli bukaThixo buphezu kwakho ngoba awudingi ilanga ungadingi nanyanga ukuze okanye kwixesha lokuthi kube mnyama ebomini bakho kodwa ubuqaqawuli bukaThixo buzobe buphezu kwakho. Andikhathalisanga ke nokuba baba mhlawumbi yintoni ekuxakisileyo, kuba yintoni andikhathalisanga nokubana yintoni engakulalisiyo, Nkosi yami. andikhathalisanga nokubana ubusofuna ukuncama ngenxa yezizathu ezibonakalayo nezaziwa nguwe. Bangahle bedinga ezinye imeko bangahle bedinga Nkosi uthi yami. wokuzijonga ubone ungangathi uThixo ukuqalekisile, kodwa namhlanje sizowuthi uThixo umsebenzi awuqalileyo bangahle bedinga uza kuwugqiba empilweni yakho. Anisikelele ke Anisikelele uThixo, uThixo. anikungcwalise Angcwalise. ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bazalwane ndiphinde ndithabathe ithuba ndibulise ke kuni nonke kwindawo zonke enisibukele enisimameleni kuzo. Nifika ke silapha kwisityhilelo chapter 21 abasandula ukufika verse 23. iYerusalem yasezulwini. Umzi lowo awufuni ilanga kwanayo inyanga, kuba ubuqaqalo bukaThixo bukhanyisela, nayo imvana isisibane sawo. Silapho ke bazalwane. Silapho bazalwane. Lo mzalwane ke usibalisela ngeYerusalem yasezulwini. Ngaphambili sinokuqiniseka ngeYerusalem
yasemhlabeni. Kodwa ke ngathi nomfo sibhale lapha ufuna siqiniseke ngakumbi ngeYerusalem yasezulwini. Uzama ke usifotela umfanekiso osengqondweni wale Yerusalem yasezulwini, ngoba ke thina asikalaboni izulu, kodwa ke yiyo le eyasemhlabeni. iYerusalem ubuhle bayo bubonakala xa kukho ilanga, ubuhle bayo ebusuku mhlambe bubonakala xa kukho inyanga. Kodwa ke eyasezulwini uthi lo mzalwane ayilidingi ilanga, kunjalo nje ayilidingi nenyanga. Ingangathi uzama usibonakalisela okanye ukusibonisa bazalwane umehluko phakathi kwezinto zezulu kwakunye nezinto zehlabathi, ngoba iYerusalem le bawumnguni ine-history, ingakumbi le yalapha ehlabathini okanye le yalapha emhlabeni ine-history apho kufumaniseka into yoba kuliwe imfazwe. Bantwana bahle bakaThixo, iYerusalem yalapha emhlabeni inento nokubangwa ngabantu. Abantu bacinga into yokuba le ifanele thina okanye le ayibafanelanga abantu abathile, ngoba amathuba okanye amatyeli amaninzi abantu baye babona into yokuba aba bantu bakaThixo aba abafanelwanga yile nto entle kangaka, bafuna ukuyixutha. Abanye kuthiwa kwakhe kwatsha neendonga zeYerusalem. Bantwana bahle bakaThixo zakhe zadilika. Bantwana bahle bakaThixo wama umfo waxakeka, wabona ngukumkani into yokuba lo mfo ingangathi ubuso busangene. Mfondini kwenzekani? Iindonga zeJerusalem zidilikile, kunjalo nje namangcwabo bawo atshile. Uve ivesi yabashumayeli bawo esithi, ingaba uhambo lwakho lwaba lexesha elingakanani na, ubuya nini na? Ngoba iYerusalem yasemhlabeni inento nokwahlukana kwabantu, inento nezinto ezihleli nje zifuna ukulungiswa. iYerusalem yasemhlabeni inento nokumoshakala. Bantwana bahle bakaThixo, inento nongabonakali iYerusalem kwakutshona ilanga, okanye ukubaluleka kwayo la ungabikho ilanga alibonakali ncam, ngoba iYerusalem le idinga into ethile ukwenzela ibonakale. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ikhona yona iYerusalem yezulu. Bantwana bahle bakaThixo, apho kuthi sinolwa ngeYerusalem yehlabathi bawumnguni, kodwa iYerusalem yezulu asinakuyibamba ngasandla. Bantwana bahle bakaThixo, iYerusalem yezulu ayizidingi ezi zinto esicinga thina ziyenza ibentle le yalapha emhlabeni. Bantwana bahle bakaThixo, ndingayibona njani na iYerusalem kanti ilanga litshonile? Bantwana bahle bakaThixo, kodwa ekaThixo iYerusalem ayidingi ilanga. Bantwana bahle bakaThixo, eyezulu iYerusalem ayidingi inyanga. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi zinceba zikaThixo. Inceba zabantu bamnguni zihamba legolide okanye isilivere, okanye ibe khona into obuyekeza ngayo, okanye ibe khona iconnection onayo wena mawazi abantu abathile ukwenzela inceba zehlabathi zikwazi ukwehlela, kodwa inceba zezulu zona azizidingi ezonto. Umane usithi hayi mna ndiphuma kwikhaya elithile, kodwa namhlanje sizokuxelela into yokuba elilanga laziwayo ngabantu awulidingi wena, awulidingi. Awungenelele uThixo, awungenelele uThixo. Ezi zinto zibangela indlela zabantu zivuleke, awuzidingi wena. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo yena obubuqaqawuli ngokwakhe. Ukuze mhlambi silifumane ilanga funeke liqale lisuke eMelika. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi yilaa mini bekudlala iBafana Bafana besilele thina ilanga lingapha eMelika, ukuze lifike
lifika apha eMzantsi funeke lisuke ngapha lizozapha kuthi, kodwa elikaThixo alihambe lizula. Bantwana bahle bakaThixo, likhanyisela osentla, likhanyisele osezantsi, osempuma okanye sentshona. Ubuqaqawuli bukaThixo akukho ndawo bungafiki kuyo. Bazalwane, ilanga londa, ilanga bazalwane, kukho indawo elingaziwayo ilanga kuzo. Bantwana bahle bakaThixo, okanye kukho indawo noba apha kusentla kwama-Europe kanje bawumnguni, abantu abazazi mhlawumbi into yokuba olethu uhlobo siyalazi ilanga into yokuba limanjani. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa kukho indawo elingafikeleli kuyo eli lehlabathi ilanga, kodwa ubuqaqawuli bukaThixo akukho ndawo lungafike kuyo. Mhlawumbi bomnguni, eyona nto esizanye ukuyixelelwa apha, kukho izinto zehlabathi esingakwaziyo thina ukuzibamba. Mhlawumbi kungenxa yokuba singamahlwempu okanye akukho nto esinayo esandleni, kodwa zona ezikaThixo azikhethi balalam. Sikhonza uThixo onobuqaqawuli bazalwane, onobuqaqawuli bogqithilanga. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nalo mzalwane eyicacisa nje le nto yelanga, uyakwazi ukubaluleka kwelanga ehlabathini. Bantwana bahle bakaThixo, nathi mbawumnguni mhlawumbi sinsanokuyikhumbula ukubaluleka kwelanga ebomini bethu. Ukuba linotshona ilanga asinawutya nto bawumnguni. Ukuba linongabikho ilanga emhlabeni akukho kuphila apho, ngoba iintyatyambezi ukuze zityatyambe kakuhle, bantwana bahle bakaThixo, zidinga into yokuba kubekho ilanga. Ukudla oku esikudlayo kudinga into yokuba kube khona ukukhanya okuthile, ukwenzeka la process leyana yakatishala ulehlwisa phaa kwi-life science bawo yayisithi i-photosynthesis. Ukuze kwazi ukwenzeka kudingeka kubekho ukukhanya okuthile. Siyakwazi ukubaluleka kwelanga ehlabathini, kunjalo nje asinakuyibalekela loo nto, kodwa namhlanje sithi uThixo ubaluleke ukogqitha zonke izinto ezibalulekileyo emhlabeni. Zikhona izinto esizidingayo ezizawukwazi into yokuba ubomi bethu buqhubeke. Bantwana bahle bakaThixo, into ethile andikwazi ukuyenza into ethile ingekho, andikwazi ukuya endaweni ethile ubani engekho, kodwa namhlanje sizokuthi ukuba ungomnye wabantu abangenazi into ezithile, sizisa ubuqaqawuli bukaThixo. Okakade amahlwempu aphumeleleyo bamnguni awaphumelelanga ngenxa yemali zakamakwawo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa aphumelele ngenxa yokuba ubuqaqawuli bukaThixo bufike nakula makhaya abo. Singamdeli bazalwane uThixo ngenxa yokuba sisithi thina asikwazi ukuhamba indawo ezithile, thina asikwazi ukuthetha nabantu abathile. Namhlanje uThixo uzosixelela into yokuba ilanga silidinga. Bangalithatha abantu ilanga labo bawumnguni, bangalithatha abantu ilanga labo, ngoba abantu abanazo izinto bawumnguni bangalithatha ilanga, balithathe balijikise, okanye benze nokuba ngamafu azokuvala kweli cala labantu abangenanto. Abantu bangalithatha ilanga, kodwa akasoze bakwazi ubuthatha ubuqaqawuli bukaThixo ebomini bakho. Ukuba uThixo ucinge ukuqaqamba ebomini bakho, abantu akho nto banoyenza ngaloo nto. Bantwana bahle bakaThixo bangamane bekuvalela, kunjalo nje bakuvalele ngontsini ukwenzela ungaliboni ilanga, ngoba ilanga abantu bacinga lelabo. Kodwa ukuba uThixo uqaqamba usemqolombeni, uzawukhanya kulo mqolomba, kunjalo nje uphumelele ukogqitha abantu abagcine ilanga labo.
wabazalwane singakhalela abantu abasivimbilanga bantwana abahle bakaThixo, ngoba abo bantu banawo amandla okusivimbilanga labo bantwana abahle bakaThixo, ngoba izinto zehlabathi abantu bayathanda ukuzithatha bazenze zabo. Kodwa namhlanje uJohane uzosibonisa into yokuba ikhona iYerusalem yezulu. Nkosi yami, izulu. Mhlambi bomnguni sasingayiqondi omama bethu xa bethandaza bemane besithi yehlisa ioli yakho yezulu bantwana abahle bakaThixo. Mhlambi sasingayiqondi esithi umzali into yokuba ikhawuzama ukwenza icebo lakho lezulu, ngoba mhlambi babeyiqonda bona into yokuba abantu behlabathi bayazithatha izinto zabo, kodwa izinto zezulu zenzelwe thina sonke. Umzi lowo awufuni ilanga. Bazalwane, umzi lowo awufuni ilanga bantwana abahle bakaThixo. Umzi lowo awufuni ilanga. Wena awulidingi ilanga ngoba uThixo ulapha ecaleni kwakho. Bantwana abahle bakaThixo, awulidingi ilanga lehlabathi ngoba iYerusalem yezulu ikunye nawe. Bantwana abahle bakaThixo, awudingi ubunewunewu bawumnguni, awudingi amaqithiqithi ehlabathi. uThixo xa esecaleni kwakho, awudingi into yokuba uqhwatyelwe izandla ngabantu behlabathi, kodwa uThixo usecaleni kwakho, ngoba noba kungamnyama ehlabathini ukuba uThixo uqaqambile ubomi bakho bunokukhanya. Kutheni ngafi nje ngoba izinto azihambi kakuhle kuye, kanti uThixo umkhanyisele yena. Okukufa ukubonayo akakuboni, ngoba eyona nto ayibonayo kukukhanya nokuqaqamba bobuqaqawule bukaThixo. Bazalwane, sithi xa abantu behlabathi bezithatha izinto zabo zehlabathi, sazi into yokuba zikhona izinto zezulu. uThixo ubuqaqawuli bakhe busanele. Lizwi lenkosi elive ubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufunda nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
bawo Masinikele bawo. Bawo, siyacela ke ukubana awukamcofi usubscribe, ucofe usubscribe so that the content isiyenzayo izokwazi ukuthi ikhule. The more ikhula, the more ibheka phambili. Xa ugqibile ke ucofa usubscribe, ungalicofa aliqhosha le-notification bell kwenzela ukuthi ikhumbuze ukuthi thini kuba ungekaqheli ngosimane ukukhumbuzana kanti icawe yabantu yabangacawiyo iyaqala. Xa ke xa sowumdala hayi man hayi akhona sidingo. Ingqondo iyakuxelela ubana ikhona lento ingenzekayo. Ungalicofa ke laqhosha lika-like nalaqhosha nakulaa ndawo yokukhomenta, ukhomenta ukuthi uhleli okanye usimamele undawoni na. Ungayifaka ke ne-request yevesi yakho, mhlawumbi andithembisi, mhlawumbi ungayiva ngenye imini kodwa andithembisi ncam, kodwa ke ungakhabe uqhubekeka kuthiwa nkqonkqoza uyakuvulelwa ukwenzela ukuthi mhlawumbi sitsho ngenye imini sithi indumiso kaDavide icelwe ngumntu othile phayana, uYehova ke ungumalosi wakhe. Kwindawo ke esihamba kuzo ingakube mhlawumbi kuse-St Andrews, ingabe mhlawumbi kuphayana engasekulaa posi ke indala phaya eQonce, kulaa ndawo wayesithi uPatco kutshisa kakhulu eQonce kuyo. Mhlawumbi ke uphayana okanye usestendini okanye userenkini ebhasini nasemibhobheni, utsho ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka kuYouTube. Ngamanye amaxesha ke uyakufumana ibhexeshwa ngulo mzalwane wakabonani, uphinde ke ngebhaqo shem uyibhaqe hamba nam uanele lona wakamnguni. Bawo ke bawo kule veki pheleyo bawo, besingapha ePitori besingapha bawo kulaa program yasiya kaGudlwanom. Besikwi-conference ke phaa bawo, besikwi-conference phaa ke bawo. Le nto ke ndinqobe le regalia yakhona phaa nje Ixolo bawo, ndikuva after so many years usithi iPitoli whereas iTshwane. bawo ePitori. Apho ndiyakhona ke bawo, is it necessary na to change amagama bawo? Okay, sisebenzise all imali ezi sinazo na, because ibhayi yohlala ibhayi, imonti iyawuhlala imonti, njengomvugombo lona njengokubana iPitori iyawuhlala iPitori. Is it necessary na to waste to spend imali on rebranding or renaming our streets? kwelam icala bawo, ingangathi xa ufuna kwensenziwa le nto ye-renaming, ingase makuthathwe ke ligama ke kudala lisetyenziswa, makuthathwe eli gama loba kudala lisetyenziswa. Umzekelo kweli cala lethu ibhayi bawo mayibe yibhayi bawo, okanye iQonce ibe yiQonce, imonti ibe limonti, ngoba ngoku niza sixakekisa ngokufuneka emane sisiyilwayo into yoba hayi kaloku ugombo waphi, ingathi ziilali zasemonti ingathi ziilali zasemonti bawo ugombo. Kodwa ke bawo masigoduke bazalwane, siyathemba into yokuba nesi sanamhlanje isiqendu niye nasonwabela. Besipha eKudlwanom bawo. Esona sizathu ke bawo kudla ngothiwa azincedwa noba kuphi ke ezi zinto zapha eKudlwanom, kodwa ke esona sizathu ke esibangela noko ndibe lapha kungokuba xa iqalayo la conference okanye zonke izinto esithi sizenze phaa kulaa program kaKudlwanom ziqala ngomthandazo, ziphele ngomthandazo. Ngoko ke iye ibe ngathi iya-alayina kakuhle kwakunye nale nto thina esiyenzayo apha. Ngoko ke ukuba aba bazalwane bapha basibona sithandaza apha, noko abanawuthi siyirhuqela edakeni. Bawo awuyinxibanga noba kuphi bawo, uyinxibe kwicawe yabantu abangacawiyo. Uza kubaphendula ubana
awuyinxiba bathi bona ayinxitywa noba kuphi akukho nabakuphi akho noba kuphi bakucawe abantu abangacaweyo ngoko ke bawo ndizama ukuthi bawo phaa ke siye sadibana nabafundisi ntsapho be-physical sciences kwakunye ne-mathematics bawo from all over mandingathi all over Mabawo ungumfundisi macala, ungumfundisi ntsapho, ungumfundisi caweni. yasecaweni yakho hayi ba ubufundisi bobakho bawo phale ke bawo besidibene ke sizama ke ukubonisana ngendlela ke esinokuthi sincede ngayo umntwana ingakumbi ke umntwana womuntu omnyama. Into ebalulekileyo ke ngala program bawo leyo kuba ithatha ingakumbi kwezi zikolo zipha kwiindawo ezihlelelekileyo. Umzekelo abantwana abafunda eDale asibathathi bawo, asibathathi ngoba sebepha kweza zikolo zinazo i-resources, so sawuthatha mhlawumbi apha ko-Archie ozikweni kanje singathatha ke phaa, singathatha phaa koDuma. Sasithathile eDumalisile bayeka abantwana baseDumalisile bayeka bawo, isizathu siyazi kodwa kaloku ba uthe wena kuqala nithatha kwezi ndawo zihlelelekileyo so ithi loo nto ukhona ukuhleleleka mhlawumbi ningakujonganga kubangela ukuthi mabayeke imfundo yona bayayifuna. Mhlawumbi ke esinye sesizathu ingayi-transport kutla noko mhlawumbi funeka ayijonge ke nale transport. Bawo masingaxoxa izinto zasekonferensini apha bawo masingaxoxa izinto zawubona sengisithi isilamba asekho ndifaka kuzo, kodwa ke bawo mhlawumbi ke le nto ithethayo into ebalulekileyo. Kodwa ke bazalwane eyona nto ebalulekileyo kukuba noko umntwana womntu omnyama masizame ukuqhakazisa ikamva lakhe. Ngoko ke bekumnandi bawo kunjeya ukudibana nabanye abantu ke bawo. Abanye ke bayabuwa, abanye ke kuthini xa umntu xa ithetha isivenda bawo bayavendeza bayavendeza abanye ke bayazikhulumela bawo ibe sithi ke ngoku inkalanzini into ezithethayo siyathetha mfondini chini kaloku bazalwane ngethemba ke into yokuba sizawuphinda sihlangane ke bazalwane bekumnandi bekunjeya bawo masivale bawo masamkele ufefe kaloku chini mfondini masamkeleni ke ubabalo alaba ufefele Nkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phakathi kwethu sonke ngoku kude kube naphakade. Amen. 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 Uba boyile ecaweni licawa besiyenzele wena, ukuba kanye uye ecaweni ungena mntu besiyenzele yena licawa. Ukuba ke ubukhe wakhwela i-aeroplane waya ngapha ePitori licawa besiyenzele wena. Ukuba ke ubukhe waya ngapha emhlobo wenene wayothetha eradweni licawa besiyenzele wena. Bazalwane kubantu bonke ke abenza izinto ezinye zibalulekile, ezinye ke zibaluleke ngokwehlobo labantu abazibona ngayo. Bazalwane ke siyabulele into yoba yena kunye nathi kwade kwaleli thuba. Masiphinde sidibane futhi kwicawa ezayo. Igama lam ibingisihle Bonani, ndingehambi ndedwa, ndihamba noAnele wakamnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo, uthandazekayo. Babayeni bafondini kaloku. Babayeni chini kaloku mfondini. Yo. Papa, you, Papa, Take three. Papa.